Hai guys, welcome back to my channel Mirza Okta Official. Jadi di video kali ini aku bakalan ngasih tutorial cara membuat slime agar supaya teksturnya lebih bagus dan stretchy juga. So sebelum tutorialnya dimulai, aku harap kalian subscribe dulu channel ini ya guys, dan like, comment, share video ini, dan jangan kalian bisa request juga di kolom komentar di next konten aku bakalan bikin apa lagi. Karena ini aku bakalan bikin agar supaya slime-nya tuh teksturnya lebih bagus dan lebih stretchy juga. Jadi di sini untuk membuat slime dengan tekstur yang lebih bagus itu tuh emang butuh agak banyak bahan sih guys. Tapi kalau misalnya kalian pengen bikin slime yang biasa atau yang pokoknya yang standar gitu kan juga bisa. So aku bakalan sebutin bahan-bahannya ya. Aku biasanya sih memakai dua lem, yaitu clear glue dan white glue. Ini aku pakai white glue. Kalian bisa pakai merek white glue pakai apa? Merek apa aja ya guys. Sini aku clear glue ini aku beli di all shop. Ini aku beli yang ukuran 500 ml. Terus ini sisa white glue aku tinggal segini, tinggal dikit banget ya. Next di sini aku memakai slime base. Ini optional ya guys, karena ini aku pakai slime base biar teksturnya tuh lebih bagus aja gitu. Aku beli di all shop juga ya guys. Oh ya guys, biasanya kan ada yang pakai air, tapi di sini aku udah nggak pakai air, tapi aku gantinya pakai slime base. Oh iya guys, untuk slime base-nya ini optional ya. Jadi buat kalian yang nggak tahu maksudnya optional itu apa, maksud optional itu boleh pakai, boleh enggak ya guys. Next di sini aku juga memakai essence biar harum aja gitu. Ini aku pakai essence yang vanilla milk. Nah, aku pakai essence vanilla milk ya guys. By the way, kalian jangan salfok sama kuku aku yang agak panjangan ini, karena emang ini aku bikinnya tuh hari Kamis gitu sebelum hari Jumat. Next di sini aku pakai pewarna juga. Ini aku ada warna biru sama warna merah. Maaf ya guys, di sini untuk warnanya aku agak jorok gitu. Ini aku pakai wadah kayak gini biar si pewarnanya tuh enggak tumpah-tumpah gitu. Jadi kalau misalnya tumpah ya di wadah aja. Dan untuk yang terakhir di sini pastinya ini penting banget. Ini ada slime activator. Ini slime activator ya guys. Oke. Untuk alatnya kita membutuhkan dan wadah guys. Tuh, ini aku pakai mangkuk plastik dan spatula. Kalian juga bisa pakai sendok kok guys, nggak harus sama persis kayak aku. Next, di sini aku pakai sendok takar. Tapi kalau misalnya kalian nggak punya sendok takar, nggak apa-apa kok guys. Ini optional juga. Ini aku beli aja sih. Ini biar takarnya itu pas. Langsung aja kita ke pembuatannya. Pertama di sini aku mau masukkan white glue ya guys. Kalian masukinnya secukupnya aja, dan untuk white glue-nya kalian bisa pakai merek apa aja. Mungkin ini udah guys. Dan ini menurut aku udah, jadi udah aku langsung habisin semua. Dan ya aku ada sisa clear glue segini, aku mau langsung habisin semuanya. Ini buka clear glue-nya agak susah ditutupnya, karena mungkin ini udah kayak kena lemnya gitu guys, jadi agak keras, agak nempel gitu sama tutup aja. Sini aku tuangin, semuanya. Wow, banyak banget. Ini aku tuh biasanya tuh bikinnya tuh lebih banyakkan clear glue daripada white glue, biar warnanya juga glossy dan suaranya pun lebih kenceng gitu. Masukinnya secukupnya atau sesuai selera kalian aja, karena ini selera aku lagi pengen bikin yang agak gede slime-nya. Guys, ini clear glue aku udah habis ya. Next, setelah itu di sini aku mau kasih slime base. Ini ada slime base-nya ya.
Di slime base nya aku mau pakai sendok takar. Ini aku mau pakai ini yang ini ada ukurannya gitu 2,5 mili ya. Aku mau pakai 3 kali sendok takar yang ukuran 2 kali 5 mili. Satu, dua. Ini aku kayaknya mau kasih sendok slime base yang 2 kali sendok takar yang ukuran 2,5 mili sama satu lagi sendok takar yang ukuran 1 mili. Ya. Berarti aku masukinnya 6 mili slime base ya guys. Nah 3. Oke, udah cukup. Dan kalau misalnya udah kita masukkan slime base nya, langsung aja kita aduk antara white glue, clear glue, dan slime base nya sampai bener-bener rata ya guys, biar nggak ada geronjalannya atau yang kayak gini-gini guys. Jadi harus bener-bener rata. Nah guys, ini kan kayak masih ada white glue yang kecil-kecil gitu kan. Nah kalian aduknya tuh jangan kayak gini ya guys, aduknya tuh sampai bener-bener nggak ada sampai bener-bener rata dan nggak ada gumpalan-gumpalan kayak gini. Misal kayak gini akan aduk terus aja ya. Ini banyak banget ya guys gumpalan-gumpalannya. Next di sini aku mau kasih essence. So ini aku mau takar. Ini aku pakai yang ukuran 2,5 mili. Ini ya, udah aku masukin. 1, 2. Berarti ini aku pakai 5 ml essence. Ini tinggal segini guys, aku mau habisin semuanya aja. Oke. Nah, dan setelah kita masukkan essence, lalu kita aduk sampai rata ya. Setelah itu di sini aku mau kasih slime activator. Nah, untuk slime activator-nya kalian bisa bikin sendiri ataupun bisa beli ya, guys. Ini di sini ada pergumpalan gitu kan. Nah, aku kasih lagi ke area yang belum menggumpal. Dan ini kan kayak setengah menggumpal gitu kan. Ada bagian yang belum menggumpal juga, dan di sini aku mau kasih coloring atau pewarna. Ini aku nggak pakai takaran, aku pakai tutup warnanya aja. Untuk pewarnaannya tuh sesuai selera aja sih. Kalau misalkan pengen yang warna yang agak tua, kalian kasih pewarna yang agak banyak kan. Dan kalau misalkan pengen warna yang muda, kalian jangan kasih pewarnanya banyak-banyak ya guys. Ini aku mau kasih warna biru. Ini white glue-nya emang agak sedikit susah untuk diratakan gitu. Skin lagi. Slime activator. Dan ini kalian kasih slime activator-nya tuh sedikit demi sedikit aja, karena kalau misalnya langsung takutnya nanti malah keras atau memadat si slime-nya. Kalian kasihnya sedikit-sedikit aja guys, sedikit demi sedikit sampai menggumpal dan final tekstur. Nah, aduknya kayak gini aja guys. Dan ini kan kayak mau jadi gitu kan. Jadi ini kan kalau misalnya belum menggumpal, kalian kasih sedikit demi sedikit lalu aduk lagi. Kalau misalnya belum menggumpal juga,
kasih lagi ya. Dan kalau misalnya kalian pengen proses penggumpalannya tuh lebih cepat, kan juga bisa aduk pakai tangan kok guys. Tapi tenang aja, slime-nya bakal jadi selagi si slime activator kalian tuh strong, dan pokoknya ada untuk bahan penggumpalannya gitu guys. Dan ini slime-nya kan udah dikit-dikit menguap gitu kan. Ini nggak mau aku kasih slime activator lagi, karena ini menurut aku tuh agak padat gitu. Dan teksturnya tuh seenak ini guys. Aku tuh nggak nyangka itu. Ini buat membersihkan wadahnya, kalian sambil bersihin gini sambil dimainin juga bisa. Tuh. Dan ini kalau misalnya masih nempel-nempel di wadah gitu, nggak apa-apa guys. Kalian sambil mainin aja, nanti bakal membersihkan ya. Ini tapi kalau misalnya si slime kalian tuh menurut kalian kurang padat, kalian juga bisa tambahin sama activator. Ini menurut aku udah pas dan agak padat. Bukan padat sih ya, pokoknya ini menurut aku udah pas lah ya. Ini agak dikit padat, cuman nggak apa-apa. Sambil membersihkan wadah ya guys. Tuh digini-giniin aja. Tuh. Dan di sini menurut aku warna birunya tuh kurang gitu, jadi aku mau tambahin ya guys warnanya. Aku tambahin biar warnanya tuh lebih seger aja gitu guys, lebih cerah gitu. Dan juga bisa kasih pewarna pas di akhir juga kok guys. Ini udah jadi. Tapi ini aku kasihnya tadi pas pembuatannya ya. Tergantung mau kalian aja sih. Dan ini menurut aku teksturnya tuh kayak elastis gitu guys. Tuh. Terus dia juga stretchy, dan ini kalau ditunggu selama beberapa hari pasti bakalan glossy dan jadi cantik banget. Dan ini dia hasil slime-nya. Itu enak banget guys. Itu stretchy juga. Tuh. Ini juga holdable. Tuh holdable banget guys. Dan suaranya pun main keras. Ini aku pakai mic ya guys, biar suaranya juga lebih kenceng, lebih kedengeran ya guys. So jadi mungkin segitu aja video tutorial dari aku, dan jangan lupa untuk diklik tombol like, comment, share, and subscribe. Selamat mencoba guys, bye bye.